attenta i gradini mamma mammuzza mia aspetta un attimo qua che adesso la vado a chiamare e te la presento ma ninuzzo in mezzo a tutti questi uomini fai vivere cammella tranquilla mamma lei la dottoressa e poi qui sono tutti i bambini non sono pericolosi tu lo sai giù di noi come la pensano certo che lo so mamma ma pura deve essere donna d'onore se non è il leppato dico me che c'ho un'idea certo mamma date un pozzica la mano ma che se c'è io le faccio male allora dato io che non sento niente sicuro sono mi raccomando ninuzzo non ti preoccupare mamma sta tranquilla dottoressa dottoressa c'è schizzo qui che si è fatto male una mano oh poverino mettiti seduto qui che sarà grave no no è un semplice taglio ma non è mazzavolo è molto divertito o no ma guarda dio ma come hai fatto fatte male così a me mi fa senso regge da mano da solo su vieni adesso si brucerà un pochino no stai buonino stai buonino che non è niente su fa così ecco il cerottino ora non ti farà più male cammella amore mio come stai bene e tu è arrivata la tua mamma si ma Muzzo state la non vede l'ora di vederti e io no ricordati che devi essere la mia futura moglie la madre dei miei futuri figli si seria onesta e lebbata devi essere altrimenti Muzzo mai consentirà le nostre nozze non ti preoccupare Ninuzzo per la tua mamma non sarò una donna sarò una santa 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 cammella ora pronobis donna e lebbata vieni cammella ti piacerà sicuramente vedrai tu dici lo spero proprio sicuramente un sogno sei che bel sogno che sei aschi aschi bossa divertimo ti guarda che roba questa è cammella mamma onorata piacere è affettuosa rispettosa va messa tutte le mattine tutte le mattine lo sta a vedere aschi e a ballare ci va ballare mai ballare tutta casa chiesa che bella ragazza grazie un tipo è secca secca e tu che ne sai mi mostro una sua fotografia in costume da bagno in costume a un pezzo o a due pezzi un pezzo un pezzo solo la mia donna non deve mostrare niente a nessuno bravo adesso cammella sa che facciamo ti fa togliere questo camice così andiamo a bar a festeggiare con permesso prego edna mamma vero aah Aqui dimmi vestito dimmi vestito dimmi verguntono dimmi verguntono ahah